Hello friends, ngasi su myamgidmk no video pudon laksari video si low fog yengbiu myamna chamamna duna leiramba wakhal adai khangamdaba myamda video si yengubadagi nakong oinba haibdo myamgi feedback ngaijari ngasi semjari video si Gemstone gi maramdani myamna sinari ba khutta khudof oina sinari ba haitare ko masida hapiba nung makhanse masi karamba makhan gi nung makhan chanabagi haibdugi matangdani aikoina karamba makhan gi nung siraga aikoide hena kanaba nungaiba afaba oigedage haibdugi matangdani aina ngasi semjari ba video se aduna yamna video si 상답이다 하이타레고 아이는 삼랍 하이자바네 마루 오베싱 아도 아두가 마tung 따라고도수 인 디테일 오이나 좀 샘자게 ngasigo 오이나디 얌나 삼랍바 와폼도 탐자게 아이나 한바다 panjaninba amana mi amana 하이바디 누파 오베 누피 오베고 마시니 얌나 땅아이 파다바 gemstone se nungse kari no 하라가디 rashigi nung ama amadi rashi dugi leidi mafam dugi graha haitare madugi graha dugi nung ama ani sine ba yamna tangai fadana changi se odo ate meyam sirisina ate gi amtana te magi chahi gi oiba haitare chahi gi oiba dasala khani dana adugi dasa dugi nung sibana makhala ma leijagre ko tongan bama aduna mapung oina yamna compulsory oiba haragadi rashi gi ama amadi rashi dugi mapu haitare ko rashi duna leiriba mafam dugi mapu adugi nung makhala ani sine ba ahanba sidi mesh rashi aries zodiac ki oina diamond se yamna fabo oi chanai diamond sina costly oiba maramna aquamarine bloodstone topaz sapphire and jasper mage quality mana ba haitare ko masi sijinaba karisu akaiba leite aduga aikoina su hana su dum pankraba kothi amada yauriba akoigi symbol roll symbol do haijab tare ko madudi yauriba rashi haiga su trying to ni house haiga su trying to ni saidana house amamonggi habdi magi akoigi planet amam leigane mapu haitare ko mai graha haitare graha amam leigani aduna mesh rashi oinadi mangan graha sineba leis adu mangan graha ga chanabadi kari nung makhanno har red korean sineba adu taragadi mi amana siduse magi rashi gi nung ama amadi rashi dun leiriba koigi mafam dugi graha gi mami graha mapudo adugi nung makhalama aduneba aduna mesh rashi da siduse diamond lam leire amadi red coral lam leire masi sibigedabane ani subada brisha rashi taurus zodiac rashi sigi onadi emerald se masi afaba oi aduga rashi asigi brisha rashi asigi magi mapu haitaragadi koigi karamba graha no haitadi shukra haiba venus planet chine belai duse aduna venus planet ki di oinadi diamond se masi afaba oi om subada mithun rashi gemini zodiac ki oina pearl saiba gemstone se yamna paknaba chanaba oi aduga asiga manaba quality manaba nung makhan khara sulai ajad alexandrite satrain emerald moonstone haibe nung makhan se du mak sibiba karisu akaiba leite aduga methun rashi gi leiri mafam dugi mapu graha asi kanano hairagadi mercury sini buddha haiba planet sini mercury haiba planet che aduna planet asigi oinadi emerald se afaba oi haiba nung makhal ani se chanai methun rashi gi oina marisubda karka rashi cancer zodiac ruby haiba nung makhan se yamna faba oi aduga tonganba maga quality manaba nung khara moonstone pearl emerald haiba singsu dumak sibibe yai aduga karka rashi na leiri mafam dugi graha se kanano haragadi moon chandra haiba asine aduna moon planet se leibana maram oraga white pearl se masi yamna paknaba oi aduna karka rashi gi oinadi karamba nungno haragadi ruby ne white pearl ne anisina toido hentona kanaba fangani manga sobada singha rashi leo zodiac ki oina peridot haiba nung makhan se yamna faba oi aduga masiga manaba nung makhal amana ruby si masisu adumak phai aduga singha rashi na leiriba mafam dugi graha se karambano haragadi shan haiba sini numit haiba sini haiba numit asina mag chanaba nung makhandi ruby sini aduna ruby se yamna faba oi aduna singara sida leigedaba nupa natraga nupi aduna siba yaba nung makhal haragadi yamna compulsory oi bhai tare peridot ka ruby ga se yamna tangai fadana change ado haiba peridot ka ruby ga che peridot phangaga na phangda ta ruby asina siraga dumak samjan ba ye namde ruby sina common oi be su dumak ye haiba singara si go ina de taruk sobuda kaina rashi virgo zodiac ki oina blue sapphire haiba nung makhan se yamna chanaba afaba oi aduga
kaina rasina leiriba mafamdugi graha se kanano haragadi mercury haibasine buddha haibasine aduna buddhagi nung chanaba nungdi kaino haragadi imran sine aduna kaina rasigi oba miyoi singna siba yaba nungse blue sapphire ga imran ga anise yamna faba oi tare subada tula rasi liver zodiac oina opal haiba gemstone se yamna faba oi chanaba oi masiga manaba nung makal khara haragadi peridot agate lapis sapphire haibasingse oi aduga tula rasi da leiriba graha se karamba graha no haragadi shukra haiba venus planet chine aduna venus planet ki oina di diamond haiba se chana jaba oibana maram oiraga tula rasi gi oiba miyoi singna siba yaba compulsory oiba nung makal ani sidi opal ga diamond oigani nipan subada brisig rasi scorpio zodiac ki oina blue topaz haiba gemstone se paknaba oi aduga brisig rasina leiba mafamdugi graha se karino haragadi mars haiba planet chine mangan graha se aduna mangan graha ki oina red coral se chanaba oi aduna brisig rasi da leiba nupa oba nupi oba hariba misa aduna sigadaba nung makal ani se blue topaz ka red coral ka ani se sibigadabani mapan subada dhanu rasi Sagittarius zodiac chi oina tergo saiba gemstone se yamna chanaba oi masiga manaba nung makhan yellow sapphire blue topaz haiba singsini adu dhanu rasi da leigadaba graha haragadi jupiter haiba planet chine aduna jupiter se guru haraga su khangnabane aduna yellow sapphire se masi yam paknaba oi adu common oiragadi yellow sapphire se dum common oi tara subada makar rasi capricorn zodiac oina blue sapphire gemstone se yam paknaba oi aduga makar rasi da leiba mafam adugi graha se saturn haiba planet chine aduna shani graha se masigi su blue sapphire oi aduna haiba makar rasi gi oina di blue sapphire je common oina amaka oina dum sibiba kasu akaiba laitre yamna fava oi Tramathoi subada kumbha rasi Aquarius zodiac ki oina granite amethyst haiba nung makal se yamna fava oi masiga manaba haragadi blue sapphire sine adu kumbha rasi da leigadaba graha haragadi saturn planet chine aduna saturn planet se akhoi shani graha sine shani graha gi chanaba haragadi akhoi blue sapphire sine kumbha rasi gi oiba miyoi sing siba yaba nung makal ani haragadi blue sapphire se kamal oraga su kasu kaide ko granite amethyst masisiga yamna paknabadi oi trying to subada mineral rasi Pisces zodiac ki oina aquamarine haiba gemstone se yamna paknaba chanaba oi aduga mineral rasi na leiri mafamdugi graha haragadi Jupiter haiba planet chine adu Jupiter planet ki oina di yellow sapphire se yamna paknaba oi aduna mineral rasi da leiba miyoi sing haragadi nupa obe nupi obe makoina siba yaba nung makal haragadi aquamarine ne yellow sapphire ne ina ngasi haijariba nungi maramda haijariba se astrology da base toba ngaktane aduna haibda soikhiba lankhiba yaorbsu myamna ngkpigani matung tarakpada karamba matangda karamba khutsada karamba khutta sigadage haibdo madu gi matangda akupa maron ga loinana amuk laksage ngasi gi oinadi kainarse